Loke ta trata tur ekspertonan ku na diferente okashon a mustra preokupashon riba e echo ku manera ku hopi biaha den onderhandeling ku Hulanda nos tin ku yega na sierto consensus, sierto kompromiso ku realmente no ta nos deseo primordial, no ta loke nos lo ke, pero asina asina e realidatnan a desaroyá, señor presidente, i awor ei mi ke mi ta bastante eerlijk tambe ku parlamento, ku den afweging di guera versus e kompromiso, a kies pa e kompromiso i no a kies pa e guera, i a splika parlamento tambe e afweging ku a wòrdu hasí den esaki, pa motibu di atenshon, pa tema importante, pa kual gobièrnu a wòrdu eligí tambe, pa kual komunidat ta pendiente, i mi por kompartí ku parlamento, ku tur dia mi ta mas i mas bevestiging, konfirmashon, ku e temanan ku nos komunidat tin hopi pendiente, e temanan ku tin di haber ku un situashon direkto na e momento aki, poder di kompra, mi tin parlamento ta papia di kosto di bida, pa un side note mi por bisa di biaha, ku nos énfasis ta hopi ariba mehorá e koopkracht, pasobra kosto di bida no ta un tema ku direktamente bo por bisa bo tin den man. Ora ku preis internashonal di energia subi, komestibel subi, tin un refleho direkto den preis, ora ku bin tarifanan nobo den mundu, tin efekto riba preis, loke si bo tin den man, ta kon bo por yuda kada persona pa tin algu mas den su kartera na momento di fin di luna, i esei ta unda e gobièrnu aki tin su enfoke, señor presidente.